bois, Daisy? Oui, on est dans le bois. Ouais. C'est le temps d'envoyer un petit message.
La première règle dans le bois à respecter, c'est d'être bien. Applicable autant à moi qu'à Daisy. Tu as le goût d'aller te coucher, tu vas te coucher. Tu as le goût de t'asseoir à côté du feu, tu t'assois à côté du feu. Tu manges un steak, tu manges un steak. C'est simple, c'est comme ça. La vie est assez courte, faut la vivre. Hein, Daisy? Oui, faut la vivre. Il faut encore voler mon bois. Il va falloir que je trouve une solution. Moi, pas mon bois, là, Daisy. Ouais. Je pensais pas faire un feu ce matin, mais un petit peu de mouche. C'est pas mal un bon allié, ça, pour les faire fuir, ces mouches-là. Mon café est vrai, fait que on va tranquillement préparer mon déjeuner.
étrange. Il fait pas soleil depuis que je suis levé. Il commence à pleuvoir, le soleil sort en même temps. Je me suis tassé un petit peu parce que là j'avais une partie de la table qui était à la pluie. Concentrer mes choses à droite pour être plus à l'abri. Regarde, le vent a l'air de le reprendre un peu, mais il n'est pas dérangeant. Daisy. Yes. Un deuxième service de café. Bon, aujourd'hui, le plan de match, j'en ai un, mais je pense que Dame Nature va plutôt me diriger dans ce que je veux faire. Elle est pas très... jusqu'à date, ça va, là, mais depuis ce matin, c'est complètement couvert. Puis ça fait environ 2 fois qu'il tombe des gouttes et tout, là. Avec mon plan de match, si je suis capable de le réaliser, c'est de faire une coupe de chemin avec mon Ranger, mon côte à côte. Je veux voir un peu qu'est-ce que ça a l'air ces secteurs-là pour future collecte de bois. Pas pour ce week-end, parce que ce week-end j'ai amplement de bois, puis vu qu'il annonce des grands risques de précipitations là, en fin de journée, fait qu'à soir, je pense que j'aurai même pas la possibilité de faire de feu. On va le souhaiter, mais j'ai des doutes. Fait que c'est ça, on va aller faire des chemins, on va aller voir du bois potentiel à collecter pour les prochaines fois. Peut-être des sites aussi pour ce que je pourrais me camper, on verra, on sait jamais. J'ai pas encore été pêché cette année, ben c'est faux parce que je suis allé en pourvoirie. Mais dans la ZEC, j'ai pas encore fait de pêche. Au moment que j'allais partir, la pluie pointe. Non, ça n'empêchera pas. Ça tombe, mais pas. C'est pas le déluge, là. On va espérer que ça soit pas le déluge, là, justement. On va aller faire ce qu'on peut. De toute façon, c'est pas très loin de ce que je suis, fait que. Je suis quand même bien équipé. Là. Ouais, ben j'irai pas labourer, j'irai pas me mettre dans le trouble, mettons. Ouais, on va vivre de bord. Bon, un chemin de fait. Chemin de coupe de bois. Tu vois que c'est des compagnies forestières qui viennent couper le bois. En activité un peu, parce qu'il y a quand même du bois qui a été coupé. Beau territoire de chasse. Puis, on va sûrement revenir, parce qu'en rentrant dans le secteur, j'ai fait
Même pas 1 kilomètre. S'il y a 3 perdrix qui m'ont levé dans la face, ça peut être le fun cet automne. Mais c'est ça que j'ai vu. Fait que, on va voir un autre secteur. Sûrement un petit chevreuil. Tu? Oui. Beau lac, vraiment. Avec les montagnes au fond, le même, là, c'est super beau. À essayer. Un spot de chasse. Il y a une digue de castor au fond, là. Ça, c'est tout inondé. Là, c'est marécageux. Vraiment. Mais ça cache. Regarde. Ça a tout été coupé, plané. Je pense pas que ce soit illégal, mais en tout cas. Ça, faut pas essayer pour ça. T'installes dans la cache, puis... Attends. Oh! Il y a des petites luttes là au bord qui courent là-dedans. Ah, c'est un paradis, ça, pour les animaux. C'est que du castor, là, je vais voir de la loutre. En tout cas, de la loutre ou de la martre, je ne sais trop. Je connais pas ça, mais c'est ce genre d'animal-là. Trop tôt pour prendre un whisky, on va prendre de l'eau. Je suis installé en haut sur mon 4 roues, là, comme je fais des fois. Alors, je vais m'autant rester un peu ici, mais on va observer. Qui c'est? C'est ça, je suis arrivé en faisant du bruit, là, mais... Ça n'a pas empêché quand même d'avoir des petites bêtes de passer sur le bord du lac.
Hey, checkez ma nouvelle calotte. Eh oui. Un cadeau de ma fille puis ma douce conjointe. Ouais, ben c'est pas pire quand même. J'ai pu me promener pas mal, puis là, il est 1h. Fait qu'il est 12h56, c'est presque 1h. J'ai pu faire pas mal, ben tout. Finalement, j'ai tout fait les chemins que je voulais faire. Ah non, il m'en reste un, c'est vrai. Et là, je voulais voir qu'est-ce que ça va l'air, mais c'est pas grave. Si, là, la pluie, elle a pogné un peu plus. Fait que là, de toute façon, on va manger. On va faire un petit lunch, puis on va espérer que ça arrête encore, mais normalement, les prévisions, plus que la journée avançait, plus que la pluie tombait. Fait que là, pas grave, on prend ça relax. C'est un des objectifs de venir dans le bois. Parce qu'il y en a une qui avait faim. En train de manger? Ouais, t'as pas tout mangé là matin, hein? Ouais. Je pense qu'on va tout enlever la tirouille. Tomate, piment. Un petit peu de tomate fraîche. Hein? C'est beau, ça. Pour ça, on va être capable de tout manger, ça. Autre chemin de coupe. C'est ce que je voulais voir. Parce que quand il n'y a pas de coupe, ça fait un petit chemin tranquille. Puis tu peux venir t'installer pour du camping, comme là je fais. Ça fait dévaster, hein? C'est pas très beau. Ah, la compagnie de même, l'avantage c'est que ça fait des chemins. Puis quand ils passent, ben ça c'est le désavantage, c'est que ça détruit le paysage. Mais un autre avantage, c'est qu'il y a du bois partout. Fait que souvent quand je viens, ben j'ai spot assez facilement ces endroits-là, puis il faut quand même toujours un peu fouiner pour ramasser un peu de bois. Tant qu'à courir n'importe où pour en ramasser. D'ailleurs, lui, il m'intéresse comme on regardait qu'est-ce qu'il a l'air. Je pensais pas en ramasser, mais un beau morceau. Ça va juste en renflouer un peu ce que j'ai brûlé hier.
ça. L'humidité là-dedans. C'est un petit peu prévisible quand c'est à terre de même, puis ça a l'air assez coupé fraîchement ça. Mais je pense qu'on va le ramasser pareil, puis on le brûlera plus tard dans l'été. Juste automne. Finalement, il est plus sec que je pensais. Il avait l'air humide, mais c'est juste le bout tout ce que j'avais checké. Le reste, c'est... Il y a une humidité là, mais c'est pas grave, ça va sécher vite ça. Fait que cet automne va peut-être être bon pour l'utiliser facilement. Bon, ben, finalement, pas pu m'empêcher de couper plus. J'en profite, fait beau. Tombe des petites gouttes de temps en temps, là, mais ça n'a pas changé depuis un matin. Là, je hop, un petit coup de vent, hop, un peu tranquille, un petit peu de mouche, hop, des gouttes encore. Je m'attendais tellement à me faire mouiller aujourd'hui puis à pas pouvoir profiter. Et là, il doit être 2h30, 3h l'après-midi, puis je suis encore là dans le bois, je me promène, puis c'est parfait. La petite ici, je pense qu'elle a chaud. Faut que je donne des petites breaks parce qu'on dirait qu'elle... qu'elle arrête par sécurité. Mais elle va bien, mais la seule affaire que je doute, c'est l'huile. L'huile de la chaîne. Elle n'a pas l'air à se rendre une chaîne, pas d'huile, ça ne fera pas longtemps. Elle est pleine. On va essayer de comprendre qu'est-ce qui se passe avec ça. J'ai profité pour faire le plein d'écorce. C'est fou là. C'était à terre, c'est direct de même à cause de la coupe de bois que la compagnie a fait. C'est de l'or ça. Petite averse, fait qu'on va attendre un peu, on va voir si ça passe. Et tu vas aller faire de dos, hein. T'as l'air fatigué. Je te dis, t'es habitué d'être dehors de même. Vas-y, viens. Ah. On repart après une autre petite virée. La pluie a retombé pas mal. C'est la première fois que ça tombe pas mal. Là, elle a arrêté, fait que on s'essaye. Espérer que ça aille bien. Là où mon aventure se termine. C'est pas vrai que je vais aller garocher ma machine de 1200 livres là-dedans tout seul. Non. On va devoir.
Ah, on a pu recommencer à l'air. Pas grave, là il peut pas voir, je m'en balance, je sors plein 4 roues. Il est 3h30, 4h. Ouais, il est 4h. Fait que on va prendre ce relax ici, sur le terrain. Si le puits à l'arrêt va me faire un petit peu. Sinon, ben, on fera d'autres choses. Pas grave. Je suis en train de me familiariser avec ma boussole. Je me suis acheté ça parce que, à l'occasion, ben, je sais pas si vous connaissez Tilou. Tilou, c'est quelqu'un qui fait beaucoup de vidéos là, sur Patreon, puis il en a publié une tonne aussi sur sa chaîne YouTube. Si je me trompe pas, c'est quelqu'un qui est dans le coin de la Gaspésie, puis en tout cas, sa série de vidéos est fort intéressante, là. Il est allé au Yukon, là, puis vraiment cool. Il fait beaucoup d'orientation avec une boussole, puis à force d'écouter ses vidéos, il m'a donné le goût, fait que je dis, regarde, on m'en a acheté une, puis en même temps, j'aime ça parce que c'est le fun, c'est dans le bois, fait, tu t'amuses avec ça pour t'orienter. Ça va être utile, ça va être agréable, puis une boussole, ben, ça marche tout le temps. Fait que je vais apprendre à utiliser ça, puis je vais l'avoir avec moi, toujours avec mon équipement là, que je traîne fréquemment quand je vais à la pêche ou dans le bois. Académie, on peut commencer à profiter de cette petite académie-là, c'est partir dans le feu. On va essayer de le garder en vie, même s'il pleut. Voyons. Les petites mouches sont arrivées. Un peu gros, mais bon. Il est sec. Profitons-en parce qu'on ne sait pas si ça va durer. Je sais pas si on le voit là, mais c'est vraiment frisqué. Surprenant comment je suis bien ici. Juste avec la bâche au-dessus là, que je mets comme au vent, là. Le feu qui est juste là à côté. Ben ça emmène la chaleur, puis la chaleur est juste en dessous, fait que c'est confort. Je suis bien content parce que il n'y a pas plu depuis que je l'ai parti. Ça va me permettre de faire un bon fond de braise, puis il va permettre de toffer s'il y a une averse. Puis en même temps, ben, j'ai une grosse côtelette de porc comme souper, fait que j'aimerais bien la faire sur ma grille. Mais j'ai pas le goût de manger tout de suite. Tantôt. Déchets. Ça, c'est des canettes que je ramasse sur le terrain. C'est quand même pas si pire. C'est trop, on s'entend, mais c'est quand même pas si pire. J'ai pas vu grand chose d'autre. J'ai ramassé. Ok.
tant qu'à être là, ben, je vais m'en ramasser, puis ça fera ça de moins, ça va être plus propre. Début juin, je suis allé en pourvoirie, j'ai rien filmé. Je fais un voyage par année avec une gang de chums. Je suis revenu, puis pas longtemps après, on est parti 3 semaines en van. C'est ma première sortie depuis la fin mai. J'étais allé la dernière fois dans le bois. Pas beaucoup de sorties. Mais ça m'a permis d'éviter quoi? Les mouches. Puis la canicule. 2 choses que j'haïs fortement quand je suis dans le bois. Oh, je reçois des messages. Ouais. Fait qu'on va prendre ça, voir. Là, il pleut. Ouais. Parce que ce qui est annoncé, c'est là que ça se passe. Je pensais manger ma grosse côtelette de porc sur ma grille, mais là, ça a même l'air à gronder au loin du tonnerre. On va attendre. On va jouer. Pas pire école d'eau, hein? Easy, avoir de la bonne eau fraîche. Je l'aurais pu cette verse-là vers 10-11 heures à soir, là, quand je me couche. Là. Ça dort tellement bien. La pluie qui tombe sur un toit de tôle. Pas bien bon pour un feu, ça, une verse de même. Commence à me l'arracher pas mal. Là. Ouais, ben, la verse, ça vient d'arrêter, là, mais je pense que mon feu n'a pas aimé ça. Mais avec raison. Ça, ça baigne dans l'eau. Oh boy. Ouais, mon petit nid. Ah, ben, une fois de plus, hein? Ça a l'air humide en plus. Je pense que. Je ne sais pas pourquoi, là, mais. Ça en est beaucoup humide, je suis surpris. Ouais. Ah ouais. Ouais. Comme ça. Comme ça que ça se passe. Hop là. Je crois qu'il a surélevé un peu de tout. Hein. C'est un lac. Il y a de l'eau. Il va falloir qu'il fasse chaud pour que ça évapore. La bonne chaleur, puis dès que ça a du sens, puis qu'il y a une paupière braise, on va foutre la viande sur la grille. Parce que je suis loin d'être sûr que ça retombera pas. Ah, là, pas pire.
faire du bien de manger. Un mélange printanier. J'aime toujours ça, la salade avec des pommes. Pas mauvais du tout, le petit péribonca. Première fois que je goûte. J'ai pas bien de braise, mais là, le temps il s'est renoirci. C'est redevenu très sombre. Puis à trois fois que ça fait ça, en tout cas, il y a toujours une averse. J'ai préféré me mettre tout de suite. Ouf! C'est boiteux. C'est boiteux, c'est boiteux. Ouais, c'est boiteux. Péri, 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 péri. Péri, péri. Péri, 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 péri. Péri, banca. Il y a un écureuil qui est passé. Ça l'a allumé solide. Yeah. Menoum. Je pensais vraiment pas être capable de faire mon souper, ma côtelette sur le feu. Là. Ça apparaît plus trop que plus. Ça c'est bon. Ce que vous avez entendu, c'est Daisy qui ronfle. Elle est couchée sur le lit, puis c'est une chienne qui ronfle assez souvent. Fait que là, vous l'avez entendu. Ouais, ça sent bon, hein? T'en voudrais, hein?